Pak, gangot, kiributan na. Yon, good morning mga padi, good morning mga madi. Niyan ngani na adlaw, naisipan ta naman na magkuro-karigos. Siyempre, dara ta an pangibot, nan dara ta an pangampay. Ini na kakarigusan ta, hababawon lang ini, paliog lang ini san pato. Ini na kakarigusan ta, yadi lang ini sa gilidunon lang, yadi lang ini sa tungod san Barangay JP Laurel, Purok 5, Bulan, Sorsogon. Mangarigos kita, diretso pangibot para may pangsuda naman kita sa bahaw. Kaya tulos na ako na naghanap sin kibot. Kaya lang, baga an maluya na an kibot didi banda sa gilid. Palibasa, daghanon naman an parakibot na mga padihon ta. Kay mga paboritonon man san mga padihon ta an kibot. Lalo na pangpulutan sa gin bilog. Medyo malubog-lubog ngani mga padi, mga madi, an dagat. Pero riparo man, nariparo man an irarom san dagat. Kaya sige lang mga padi, mga madi, mahanap lang kita sin kibot. Upodi ako niyo didi sa irarom para maghanap sin kibot. Sana ngani mga padi, mga madi, makahanap kita sin mga mapula na mga kibot. O yadi mga padi, kibot. Ini na in tutukdo ko na kibot mga padi, mayado na klase. Kaya tulos nato ini na kikibuton. Pak, gangot, kiributan na. Matapos ko ngani mga padi mapagangutan an kibot, luway-luway ko na ginabot an pangibot. Badaw, dara an burubaybay mga padi. Siyempre mga padi, mga madi, matapos nato makibot an saro na kibot, hanap naman kita sin kibot para madagdagan an saro ta na nakibot. Mayad ngani mga padi, mga madi, sa paghanap nato sin kibot, nakabagat naman kita sin kibot. In tutukdo ko ngani mga padi, na sabi ko, didi sa luho, sa tunga san kibot, mao ko tutusukon an kibot. Pak, gangot. Gangot na naman mga padi. Nan luway-luway ko naman na ginabot an pangibot. Badaw, paknit an duro san kibot. Dara an kurukalunggay, aw kurukalunggay, dara an burubaybay, dara an burubaybay mga padi, mga madi. Siyempre mga padi, mga madi, balik naman kita sa irarom. Kay nakatan-aw ako mga padi sin kibot, kataning lang san katipay na may lumot. Kaya tulos ko na muna na hininglit an luho san kibot. Pak, gangot, kiributan na. Yan, binirik ko ngani mga padi sin diyo an pangibot, nan bago ko na ginabot. Badaw, paraknit an duro san kibot. Palibasa mga padi, mudo sa dai pa ini na pagkakibot. Pero mga mayad man na klase kay nagpupula-pula na na pagkakibot. Matapos ko ngani mga padi matugsok an pangtulo na kibot, hanap na naman kita sin kibot. Kaya lang, baga an maluya na talaga didi an kibot mga padi, kaya tama na ada ini na nakuha ta na tulo na kibot. Pwedeng-pwede na ini pangsuda sa bahaw. Yaon, mga padi, mga madi. Diyo-diyo an nakibot ta niyan, mga padi, mga madi, ho. Mga mayadon kuta na klase, mga padi, mga madi, mga mapulahon kunta. Kaya lang, maluyahon na an kibot niyan, mga padi, mga madi. Palibasa, daghanon na an mga parakibot. Yaon, mga padi, mga madi, riparoon ta naman an sulod san mga bubo trap ta, basi lamang makahanap naman kita pangsuda. Mayad ngani, mga padi, mga madi, kay may sulod man, may kasag, lawihan, harlo-halo man an nagsulod, mga padi, mga madi. Kaya lang, diyo lang an sulod, mga padi, pero pwede na ini. Yaon, mga padi, mga madi, kadaragko, ho. Bungkang or kalintugas, kadako, mga padi. Tamang-tama na gad ini, mga padi, pangbangot sa gulay or sa kisil na langka. Ini, mga padi, ho, duwa. Yan, may mga lawihan, mga padi. O, lawihan. Kasag, lawihan an nagsurlod, mga padi, mga madi. Pero pwede na yato, mga padi, makadagdag na yato sa pangsuda. Yadi, mga padi, riparohon ta naman ini. Badaw, may mga lawihan, mga padi. Pero may halo man baya na kasag, mga padi. Maluya an sulod, mga padi, mga madi. Palibasa, wara paon. Angay sini, mga padi, mga madi, paonan ta sin karne. Tiaw, mga padi, ho. Mga padi, mga madi, tiaw. Yan, may saro pa na burod na kasag. Kaya buhian ta gihapon ini. May saro na burod, mga padi, mga madi, kaya tinapok ta, basta burod na, buhian ta na, ha, mga padi. Kay basi magdaghan pa an mga kasag. Ho, yadi, mga padi, ho, daghanon pa an burod na kasag, mga padi, nano daw kay daghanon an burod niyan. Palibasa, mapinit-pinit an panahon. Yaon, mga padi, mga madi, an nagsurlod san saro nato na bubo trap, mga bungkang or kalintugas, kasag, yun, mga padi, ho. O, yun, ho, diri burod, kuwaon ta. Saro. An pangduwa, mga padi, burod, itapok ta. Pangtulo, burod pa, mga padi, itapok ta. Pang-upat, burod pa, buhian ta. O, mga padi, burod pa, buhian ta. Pira na nabilog, mga padi? Di ko na nabilang, yadi pa, mga padi, o, burod pa. Buhian ta. Saro lang an nakuha nato, mga padi, na diri burod, mao ito an ibangot ta sa kisil na langka.